Pathian bia kan rel dingmi ah van kal ka duhmi cu Joel a ngan pahnih a hme 31 in ka rel lai. 30 in ka rel lai. Joel a ngan pahnih a hme 30 in ka rel lai. Cu ni a rat lainak ding hmelchunhnak hna cu van le vawlei ah ka langhter hna lai. Thisen chuahnak le mei le meikhu tlangtang kha an si lai, a ti. A lian a ngan i ṭih a nungmi ni Bawipa ni a lian a nganmi ṭih a nungmi ni cu a phak hlanah ni cu a mui lai i thlapa cu a tlang ti lai lo, thisen bantukin thlapa cu a sen lai. Sihmanhsehlaw Bawipa kha bawmhnak a halmi paoh paoh kha khamh an hmu lai, khamhnak an hmu lai. Bawipa nih a chim bangin Zion tlang cungah Jerusalem khuachung kaa khatkhat ah a luatmi hna cu an um lai. Bawipa nih a khamhmi hna cu hmunkhat te ah an luat lai i an um lai. Amos chung kan zoh a si ahcun Amos a ngan pariat chungah kan zoh si ahcun caan dongh lainak kong tampi a ṭial. Cun Matthai a ngan 24 kan zoh si ahcun caan donghnak kong lawng te an si. Hika a van kan tarpiakmi hi kan hmuhmi si. Caan donghnak lai ni thla cu zeidah hmelchunhnak a si lai ti ahcun a langmi kan hmuhmi thlapa hi an sen lai. 2018 a sin ka thei. Cu lio ah nika dawm nih a rak dawi kha company a ṭuanmi zong nih nan theih lai kha duk ti a mui kha kum thum kum li te lawng si rih. Pathian hmelchunhnak si. Kei zong nih ka hmuh ve. A mui taktak ko. A mui taktak. Chun lai lingcing pi bak ah a mui taktak ko. Aw ka ti kai lawmhmi cu Pathian bia tling hi teh ka ti. Pathian bia tling hi teh kai lawmhnak si. Cu lawng si lo. A si taktak hi teh Bible ca lawng ah kan rel le kan mit nih pei a hmuh taktak hi kan chan ah pei a chuah taktak hi ka ti. Kan i dong lai nak ni ah cun a ti. Hi Amos chung kan rel a si si ahcun nan tarnu nan tarpa hna nih khan langhnak an hmuh lai. Bia an phuan lai, Pathian bia an phuan lai i cu an phuanmi bia cu zei rel lo nan um lai a ti. Nina thawngṭha kan in chim lengmang mi hna hi zei rel lo in an um lai ti kha hika Baibal ca a ṭialmi si. Zei ah kan rel lo cu? Nan nungak hna le nan tlangval hna nih langhnak an hmuh lai a ti. An mang ah langhnak an hmuh lai. Vision tampi an hmuh lai a ti. Sihmanhsehlaw tuchan kan nungak kan tlangval hna nih cun an hmuhmi ai dang hoi cang. An hmuh ning ai dang. An hmuh rih lo maw va si hnga ka thei lo. Sinain an tuahsernak ahcun Pathian bia a tling ṭhan hoi cang. An duh paoh nan um lai i an duhmi paoh kha an tuah lai i cucu nuamhnak in caan an hmang lai a ti. US ram ah cu nuamhnak cu a hmangmi tam tuk tam tuk nih caan kan pek. Tuzan caan ah Khrihfabu hna online a zohmi si hna seh, hika hmun i a rami si hna usih. Nang na nunnak ah teh caan kong hi na ruat bal maw? Caan kong hi na ruat bal maw? Pathian bianung, Pathian biatak ai tlaihmi hna minung nih cun caan par te ah kan um cang hi dakaw ti kan theih a hau. Pathian bia hi mangṭam in a tlung lai i a ti a taktak te cun Pathian bia hi mangṭam ngaingai a tlung rih lo. Kan duhmi thawngṭha bia chim paohpaoh cu kan ngaih khawh rih. A taktak kan ti si ahcun cu pa thawngṭha chim cu ngaih ka duh ka tian ka ngaih khawh. Cu pa biachim cu ngaih ka duh ka tian ka ngaih khawh. Cu ka hna Khrihfabu ahcun i pum ning kan ti ahcun kan i pum kho. Mangṭam taktak cu a tlung lo. Sinain zeitluk in dah mangṭam a tlun ti kha kan i fiang lo. Thlarau ah pei mangṭam a tlun cu kan farnu nih atu nai hla sak kha. Pathian bia cu kan ngai lengmang ko nain cerhti nung in a putmi thlarau bia, thlarau hla, thlarau taktak nih a chimmi Pathian bia hi kan ei kho ti lo, kan hmu ti lo. Puai tuahnak ah hin biachim thiamthiam le thawngṭha chim thiam timi kan sawm hna i he tiah bia kan chimter hna. Nainganzi kong kan ti si ahcun anih a chim a thiam timi kan auh hna le mi an tam khawh chung tam mi kan auh hna le bia kan chimter hna. thawngṭha bia kan van ti ahcun anih cawnnak a sang le anih kha a chim te a thiam le anih kha Pathian nih umpi le kan ti le kan van auh hna le mi a tam khawh chung tam in pumnak kan tuah. Sinain an kan chimh. Political zongah an kan chimh. Biaknak lei zongah thawngṭha an kan chimh. An kan chimhmi vialte pakhat hmanh ahohmanh a awng minmi, a phi a chuahmi kan um lo. Zei ruangah? A nung lo cu te. Kan mit ah kan hmuh komi cu Kawlram a buai. A buai tuk. Kan tei hrimhrim lai tiah voi zeizat hi dah kan chim cang. Thaizing ah kiptu ah kan ti. Kan chim lengmang ko nain nihin ni tiang kum hnih a kal cang ko lai te. A zei te via a hnet chin lengmang. A hnet chin lengmang. Cu tluk in caan par a ummi kan si. Kan thinlung nih cun a duh ko, kan tuah kho ti lo hi cu. Pathian biaknak hmun i va kal hi kan theih tuk, kan theih tuk. Nain kan huam lo. Online in ani thawngṭha cu ka a chim la an van ti cang ka cu Facebook kan kau le YouTube kan kau le kan ngai. Nain online ngeihmi in online in thawngṭha bia ka ngai le ka piang thar bak a ti in a tette a khangmi nin ni tiang ka thei rih hna lo. An va um men hmanh maw? Pakhat zong va um men lai maw? Online in a thong in ai pummi, zanga zaruk in ai pummi lakah Pathian bia nih a thlen hna i online in a chimnak le ai thleng i a piang thar timi ka thei rih hna lo. Cucaah nihin ah chim ka duhmi cu tuahnak hmun ah khan kal ko hna usih. Pathian bia hi bianung biatak theih kan duh a si ahcun a hmun ah khan kal hna usih law ngai ko hna usih ti hi forhfial zong chim zong ka duhmi si. Zeitluk in dah mangṭam a tlun ti hi kan fiang lo. A tlung cuahmah ko nain kan fiang lo cu. Zeidah kan fian lo? Kannih nih cun thawngṭha bia kan chimmi, atu i kan chimmi nan ngeihmi hi dawh thawngṭha bia kan ngai ko rih tiah kan ruah cu. Kan nun ah a luh lo a si ahcun cucu Pathian bia mangṭam bak a si. Mangṭam a si rih, kan rawl a ṭam rih, ei rih kan duh. Anih thawngṭha bia chim tal a thiam deuh hnga maw? Anih chimmi tal a nung deuh hnga maw kan ti. Khatlei ah kan kal, khatlei ah kan kal. Bu le pawl ai thleidang lo e, Pathian bia cu pakhat a si ko e kan ti le a bu kip ah kan kal le kan i pum nain nihin ni ah kan hmang kho taktak lo. Cucaah tuzaan ah chim ka duhmi cu Joel nih a chimmi ṭih a nungmi ni a phak hlan taktak ah hin hmunkhat te ah i kom in hmunkhat te ah Pathian bia in hmunkhat te ah thangṭhat ṭi in revival tla selaw Pathian thangṭhat u selaw zeitluk in dah a va nuamh hnga ti hi nihin ah hin chim ka duhmi si. Crusade paoh ah hin revival a tla lo. Pathian ai phuannak paoh ah revival a tla. Hallelujah. Pathian bia an chimnak hmun paoh ah revival a tla lo. Thawngṭha an chimnak hmun paoh revival a tla lo. Revival a tlaknak hmun cu biatak a nungmi an phuannak hmun le a nungmi an chimnak hmun le biatak a umnak hmun ah Pathian ai phuangmi si. Kannih cu kan si lo. Minung ah kan tla le minung ah kan tlu ka ti lai. Minung ah kan tlu le kan mi zum lomi, kan mi uar lomi, Cawnnak ah siseh, thiamnak ah siseh, thlarau rianṭuannak ah siseh, kanmah nih kan uar lomi minung an um a si si ahcun, an tuahmi a si si ahcun, kha khan vai lawmh cu kan uar lem lo, vai tel cu kan duh fawn. I tel cu kan duh nain vai i lawmh, vai i lak, vai i nunpi kan duh fawn lo. Zei ruangah? Kan duh lo hi cu taktak in. Tel cu kan duh taktak nain tuah kan huam fawn lo. Laimi cu ka ti peng, group pakhat van tuahnak ah khin i tel a duh tukmi kan si. Group pakhat an van siam le kan i tel, an i tel, kan i tel, kan i tel nain kha cucu kan tuah hna lai van ti uh an van ti bak ahcun group in a chuak na a chuah lo si le dai zirziar te a umnak kan si. Cu tluk in Laimi lungthin tak in a kal kar a hlang lomi kan si. Pathian biaknak ah ti ahcun nang cu na piangthar lo, nang cu zeihmanh na thil na si lo kan ti ahcun thi ngam na cawlmi kan si. Nain Pathian bia taktak hi kan i lak duh lo i kan ngai duh taktak lo. Cucaah mangṭam a tlung lai tiah a kan ti. Hi ni le hi caan a phak hlan ah hin hmelchunhnak ka langhter lai i rai a phunphun ka tlunter lai ti COVID kha Pathian bia a tlungmi si cu. Rai a tluntermi kha COVID in pul rai van tlung. ciammam mi minung zeizat dah an thi? Minung zeizat dah Pathian bia chimtu vialte kan pale vialte an thi? Minung zeizat dah doctor sangsang an thi? Vawleicung mifim mifim mithiam scientist tiang dakaw an thi cu. Pathian bia dakaw si cu kanmah cu tiluk kan puh le asilole zeimaw zeimaw tlangrai kan ti ko le rai kan puh sawsawh le Pathian bia pe si cu mangṭam rai ka tlunter lai ti nan paw nan kam ah zei tlung rih lai ti i tuk i nawnnak a tlung lai ti i thah i nawnnak a tlung lai ti Zoh ko usih, Facebook na kau le mi cuka cu zat an thi. Cuka cu zat cu ti nih fenh hna, cuka cu zat cu inn a kang, cuka cu zat cu ral an i tu le an thi. Kanmah Laimi hrimhrim zong nih kan i ṭhutpi lengmang mi hi ral a tumi hna, a thimi kan i ṭhutpi hna hi a tlawm ti lo dakaw. Pathian bia pei si cu. Ziah Pathian bia hi na zum lo? Hi caan tangah a ummi kan si caah nihin ah hin Pathian bia hi biatak in ngai hna usih law biatak in i nunpi ko hna usih ti chim ka duhmi si. Cuka Pathian bia an chim lai tinak hmun ah hin kal hna usih law ngai hna usih. Zia na ṭhut ko, inn ah zia na um ko, zia pum lonak hmun ah na kal. Pathian thawngṭha bia ngai duh loin cuticun Bible ca hi nangmah le keimah nih kan tlinter lengmang cu. Bible ca hi kan tlinter lengmang cu. Cucaah ni dongh lainak ni i caan donghnak lai ni i hmelchunhnak cu nangmah le keimah chan ah kan tem cuahmah ko lio caah hin ralring tein um hna usih ti chim ka duhmi si. Ralring tein hngak ko hna usih. Ralring tein um ko hna usih. Zeitik ah dah chun ah maw zan ah dah zeitik caan ah dah kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin a kan rat hnawh lai i Bawipa hika ka um ko, hika ka it ko, hika ka ṭhu ko kan ti ngam lai, kan ti khawh lai. Rian kan ṭuannak hmun zongah ra ko seh, kan ih lio zongah ra ko seh, zei bantuk kan tuahnak hmun kan i pumhnak hmun zongah ra ko seh, khoika hmun a rat paoh ah hin ralring tein na thlarau kha ralring tein umter ko. Dai tein nuam tein um ko. Kannih cu kan si lo. Duhnak hmun kan nei. Hawikom le bang ah hin cun komh duh bikmi kan nei. Kannih Laimi cu kan zia chit a chiat ning cu. Thlacam rualnak hmanh ah hin anih he thlacam ṭi a nuam deuh hei ti. Anih he thlacam ṭi hi hma kal deuh hei ti. Mi piangthar mi hna nih cu bantuk cu kan neih ding a si lo. Thla a cam kho ve lomi hna minung kha thla kan campi hna ding kan rian a si cu. Thlacam kho le thlacam kho nan vai komhmi kha cu a taktak ti ahcun fellowship do nan tuah ko cu. Nan i komh sawsawhmi si. A kal kho lomi kalpi, a kal kho lomi ban in hruai i kalpi kha Bawipa Jesuh nih a duhmi si. Kannih cu kan si lo. Komh bikmi kan nei. Khrihfabu zong ah hin a ka ṭanh deuhmi an um poah ahcun va komh deuh hei ti. Nupa zong ah cu ṭhiamṭhiam. Rianṭuannak zong ah cu ṭhiamṭhiam. Mah lan ah mah pawngkam te ah minung a dir komi um ko nain va kal riangmang khi a ken mi a va ṭuanmi kha va fuh i bia va ruah hei ti bantuk. Laimi kan zia a si. Na pawngkam a ummi minung kha zei ruang dah na komh khawh lo? Zumtu na si lo maw? Mi piangthar ai timi na si lo maw? Zei ruangah dah na pawngkam i a ummi na komh khawh lo? Na pawngkam i a ummi hmanh na komh khawh lo a si ahcun na Bawipa Jesuh Khrih na hmuh lomi cu zeitik hmanh ah na kom kho lai lo. Cu zan hin ah hin i kom hna usih. A zummi hi i kom hna usih. Caan a nai cang, caan a nai cang. Mathai chungah kan van hmuhmi cu theipi kung hmelchunhnak hna kha a van kan langhter. Theipi kung a ṭha ngaimi a um la le mah theipi kung cu a hnah kha a uai la le ti. Mah cu ṭhal caan i a van tlak i a uai bantuk te khin caan hi a kal lai i e a si deng cang tete ti kha nan van theih lai. Theipi kung hmelchunhnak a van kan pek. A um ṭhan rih i a van kan ti ṭhanmi cu zeidah a si ti ahcun keimah ka rat lai mi ni le thla cun a ti. Pa le fa hmanh hi an i that lai. Nu le va zong an i that lai a ti. Nu le fa zong an i that lai ti. Minung pa zeizat dah innchungkhar ah ai that cang. Minung pa zeizat dah meithal in ai kap cang. Minung pa zeizat dah nam in ai sawh cang. Minung pa zeizat dah amah tein ai that cang. Pathian bia lawng te si a tling dih. Cucaah tuzaan caan ah hin kan thinlung ah hin zeidang umter hna hlah usih. Bawipa na rat tikah hin Bawipa hong ka philh hlah. Bawipa na rat zongah kei zong hi hong ka philh hlah ti tu ding kan si. Zeitik caan poah ra ko, na minung ka si, na fa ka si, nangmah minung ka si ti kho ding dirhmun ah dirmi si hna usih ti chim ka duh. Ni zan in kan van cawnmi cu minung hi ahohmanh hi na sual lo ti cu kan duh ngai. Na sual ti cu kan duh bak lo. Nain kan sual ruangah khamh a haumi kan si ti kan theih le Pathian kan biak le Pathian bia kan ah a rami kan si kan ti. Kan van um ṭhan le cu khamh kan sinak ding ah cun Pathian nih a kan khamhnak ding ah cun zeithla herh kan ti. Pathian nih a fapa a dawt tukmi Jesuh Khrih kha Pathian nih nau in hmang in a van i chuah i a van ra i Jesuh Khrih sinah Jesuh Khrih sinak in vailam ah kan caah a kan tuarpiak, a kan inpiak, a thisen a luang, a nunnak a pek kan ti, kan chim. A kan khamh kan ti, kan hna a ngam ding si maw? Ngam ding si lo. Mah a khamhmi hna minung vialte nih cun zeidah kan tuah awk si kan ti si ahcun hmunkhat te ah i rem te le i daw tein khua kan sak i kan um ding kan ṭhutto ding kha a kan duhpiakmi kan si. Nain kannih cu kan i rem kho lo. Kan i rem kho lo. Khrihfabu hrimhrim zong kan i rem kho lo. I hruainak lei ti le bang ah hin cun ai rem khomi Khrihfabu hi an tlawm tuk, an tlawm tuk. Cu tluk in cun a khamh ciami hna minung, khamh ai fiang cang hna minung nih rem lomi kan nei, dawt lomi kan nei, pheumi kan nei, thleidanmi kan nei. Sihmanhsehlaw keimah a ka dawt bantuk in anih zong a dawt ve timi thinlung kan put lo caah nihin ni ah hin Bawipa ratnak ni le caan ah hin nangmah le keimah kan tlinter lengmang. Dawtnak a zor lai ti dawtnak kan zorter. Kan hawi kan kong pe kan dawt khawh lo cu kan rian ṭuanṭi hawi kan daw kho lo. Kan pastor zong kan daw kho lo. Kan innchungkhar zong kan daw kho lo. Cucaah dawtnak hi kan zorter kan zorter i nangmah le keimah nih dakaw ka piangthar ai timi hna nih dakaw dawtnak hi kan zorter cang. Cucaah chim ka duhmi cu Pathian bia a tlin taktak hlan, Jesuh Khrih a rat taktak hlan ah hin zeidah ka tuah dingmi a si ti hngal in Pathian bia hi fakpi in uar ko hna usih, duh ko hna usih, an chimnak hmun ah kan thu hna usih. Pathian nih zeidah kan ruah lai, zei bia dah kan chim lai, a kan cawnpiak lai timi hngal bu tein kal hna usih law Pathian thangṭhatnak hmun ah kan caan hi pe ko hna usih ti chim ka duhmi si. Kan i donghnak lai ni ahcun a ti. Hmunkhat bak ah lo rian a ṭuanmi an um lai i rian a ṭuanmi an um lai i cu rian a ṭuanmi hna cu pakhat kha lak a si lai, a tlau lai tinak a tlau lai, a um lai lo. Pakhat kha nganhtak a si lai ti. A fiang komi cu keimah minung a simi cu ka lak lai i kan minung a si lomi cu ka lak lai lo tinak si ko. Ka chim lai. Kanmah khua bak ah kan ton la atu tiang hin ahohmanh nih a phi kan chuah khawh lomi um. Lungding ah online i a ngaimi zong nih rak thei ko hna seh. Lungding ah mi pakhat kan neihmi cu pa pakhat a um i a min ah Kaleb ti si. Bible ca chung an khenhmi si la Lai holh in a no le Kaleb ti kha a ruak an thei lo le Kaleh tiah an auh i Lehte tiah an auh. Kaleb a si. A no i macu um i a pian thar hlan i a thil tuahmi cu hitihin si. Lam i hnawmtam a ummi paohpaoh kha hlonh i mi ca ṭhatnak tuah kha khamhnak ding caah ai zuammi si. Lungding nih tiva kan neihmi thingva kan timi hi ṭio he ai ton lai ti ah hin lungpang lian taktakmi lung lian taktakmi a um le cu nih cun ṭio nga a hong kai dingmi nga lian pipi kha a kham caah a kai kho lo. Tiva cu a ṭha tuk. Ti zong a ṭha tuk. A kai khawh lo tikah cun a zoh lengmang i cuka thlang i cuka thlang i sur kan vorh, cuka thlang i nga kan tlaih poah ahcun a lian pipi tlaih peng a si. Ṭio nga a vong kai ti kha si tikah e hi lung hi lungpang hi kan chim a si ahcun ngal lian pipi hi an hong kai la le kannih lungding khua in va kalnak ding hi a neih deuh lai hika can hun hau lai lo va hnalei an hong kai ve la le tiah ruahnak nei in cu lungpi cu thir thul bak in bom a hmang lo tuak ko a sawh peng a. A sawm hna le ahohmanh nih an kalpi huam lo. A kalpitu pakhat atu DC ah a um ko. Cu nih a kalpi le a minung nih tuah khawh ding si lo. Saram zong le tuah kho lai lo. A ti le anih nih si kal. Nain a va king peng, a va king peng, a kal hnawh peng le caan zeimawzat ah cun a ri a va ang ko cu mah tluk lunglianmi tiva tiva kham ruah tikah hin amah thazaang taktak si hnga maw ti hmanh khi va ruah phu si. Mah cu lungpang cu a ri a van kah tikah khan a van um le caan a van sau deuh, an van i khong, ti a lian, lungdang nih a van nenh, a van khawn, a van suk den, ai hngir ai hngir ai cang ai cang le ti nih mah lungpi cu a van ṭhial, ti kha a dang hna an van luang, a karlak in an van luang le cuka ti a khamtu lungpang in cun ti kha an luang le mah ti a luannak cun nga cu an rak kai i ṭio nga atu lam nai te kan tlaih khawh cang. Cu tluk in cun ruahnak a rak neimi si. Amah ca amah nih mah kha ei manh ti lo. A donghnak a caan donghnak ka chim lai. Thianglawr kan timi ah kan zumhmi a si. A kal lai te ah a chimmi bia nih thianglawr a si ko lai tiah kan ruahmi si. Mizoram ah Farkuan khuakam ah khin an kal le an i hlawhfa. An i hlawhfa i lo an ram an riahnak ah ramtang i an riahnak ah an i hlawhfanak ah a chim tami cu a kal lai ah thla ka cam ta lai a ti. Thla ka cam ta lai a ti i zan ah hlut tiah tho i thla ka cam lai a ti a kal i cu thla ka cam lai a ti a kalnak bak in nihin ni tiang a mui kan hmu ti lo. Khualak ah hin cu hlan vialte cu lungding khua pawl nan zia ṭhin u law mi hna chuahnak nan neihmi mi thinlung nan fahtermi nan zia ṭhin u law ti khualak ah a au i hna nan chet tuk an ti lengmang mi pa si. Pumnak kip ah hlacaang a nolh lengmang ruangah nolh ti hlah an timi pa si. Thla a cam tikah mah a hngalh lo ruangah pumnak a si ma cang an ti i thlacam an ngoltermi pa si. Cu bantuk minung pa cu zei tuahnak in dah nihin ni tiang a mui kan hmuh ti lo ti ahcun thla a camnak in kan hmu ti lo. Mizoram mi Kawl an fel ning khi tuak hmanh u ti a tlami hmanh zeitluk thuk i a tlami hmanh a kawl i a hmu khotu an si. Mizoram kan mifim thiam sang nih an kawl. Kawlram lei in kanmah khua cu va chim hlah, Vanzang tlang zong nih kan kawl rih. Nihin ni tiang a ruh pel pakhat zong an hmu lo. Cakei nih a seh ko lai an ti. A ruh tal kan hmu hnga maw lungpang ah kai tu an ti. Lungpang vialte an zoh dih. A ruh zong um lo, a nehnang zong um lo, a puan chatliak zong an hmu lo. Aho hmanh nih an hmu lo. Cucaah cu pa cu kei nih ka timi cu a lung an donhmi ah an ṭialmi naite zong ah ka va hmu rih. Pu Ka Leh cu cu ni cu thla in cun thlacamnak ah a kal i nihin ni tiang a rak kir ti lo tiah lungton ah an ṭial. A thi kan ti lo, ahohmanh nih a thi ti bang kan ṭial lo. Zei ruangah? Ahodah a thi tiah a ti ngam? Pathian bia a tling khomi si cu. Cu bantuk te hna cu kan chan ah a um ko. Nain va ti u selaw nan kan zum bal thiang lo si kha pa kha thiang lo lungding pa thiang a lor ti u selaw atu online in zohmi vialte zong nih kan zum lai lo. Nain online in a zohmi si hna seh, hika rami si hna seh, kha pa kha kawl ṭhan u selaw kan hmu ti bal lai lo. Nain a tuahmi ruangah a si khomi si timi cu zumh a um si te. Thiang lo ra zumhmi nih cun kei cu ka zumh bak. Kha kan ule kha ka u nu i a pasal bak a si lai. A kai bak la tiah ka ruh ka zumhmi si. A thil tuahmi pei thil ṭha lawng te si cu. Thakbare cin le ziah mah vialte cu thakbare na cin an ti. A si lo e nan i cawn te lai e ti. Aho man nih mihrut i kan ruahmi si ko cu. Mah lio ah thakbare kha i ṭhenh ding hmanh ah khin kan duh lo, kan nei cio le a cawk cu chim hlah u. Inn khat nih an cin ahcun kanmah ta bantukin kan ruah. Amah nih a cin ahcun kan ta bantukin kan ruah. A van um le a um ti lo hnu ah thakbare man a ṭhat tuk ning cu thakbare cing ti a si. A rak tuahmi kha lettuah i a rak tuahmi kha profet ka leh ti hmanh ah kei le bang ka ti. Atu ah kan hmanmi lawng te an si. Ka chim duhmi cu nihin ah Pathian bia hi kan sinah hin kan chan ah hin a tlung taktak ko dakaw. Thisen chuahnak a tlung lai a ti le a tlung taktak. Dawtnak a zor lai a ti le a zor taktak. U le nau zong kan i daw ti lo. Pa le fa hmanh kan i daw ti lo. Nu le fa hmanh kan i daw ti lo. Kan kan nu le kan pa sin zeitik dah ka chuah lai ti lawng kan rian kan fale mino deuh pawl nih. Kan fale hmanh kan rem ti hna lo cu. Kan rem ti lo dawtnak a zor taktak cu. Pathian bia hi a tling dakaw. Hi lio chan ni kan ni chan a va si hi. Bawipa Jesuh Khrih khi van ṭum taktak si lo. Kha van ṭum taktak si lo. Aho paoh keimah i tel in a rak kan zohmi vialte in hi bia a theimi vialte in atu lio te ah hin Bawipa Jesuh Khrih rak ṭum si lo. Khoika dah a ka ton hnga? Khoika dah a ka hmuh hnga? Kei teh kai ready cang maw ti hi kan thinlung ah chia hna usih law biatak tein Bawipa Jesuh Khrih hi tong hna usih. Caan par ah kan um cang. Caan par ah kan um cang. Cucaah cun nihin ah hin kan thiam zongah thiam lo zongah Bawipa nih a kan pekmi bia cu kan chim ko lai. Hmur le ka in kan chim thiam lo zongah Mi nih zei nan kan rel lo zongah, mi nih zeitin an kan hmuh zongah kan chim caan lio te kan chim lo ahcun chimnak caan kan ngei ti lai lo. Mangṭam pei a tlung lai cu. Zeitluk in ka chim ko ti lio nan, nan, nan ti zongah kan in chim kho ti hna lai lo. Cucaah nina caan kan neihmi chung te ah hin Pathian bia hi fuh hna usih law panh ko hna usih. Puai hi uar tuk hna hlah usih. Puai tuah hi uar tuk hna hlah usih. Puai tuah hi thihnak a chuahpitu si. Barbecue em hi pawporhnak a si. Barbecue ei hi i hngilh i lanhnak a si. Ṭih a nung tuk. Nomnak hmun i kan kal paohpaoh a si ahcun thil pakhat khat he kan lawi ko. Cucaah chim ka duh cu nihin ni ah caan par ah kan um Bawipa Jesuh Khrih nih ka tong selaw beer thawl he ma ka ton lai. Thil ṭhalo ka tuah lio ah ka ton lai. Pumhnak hmun ah ma ka ton lai. Kan innchungkhar ah ma ka ton lai. Zei bantuk hmun ah dah a ka ton lai. Zei bantuk hmun paoh ah Jesuh Khrih nih ka tong seh. Bawipa hika ka um ve hih a ti ngammi nu pa si hna usih ti kha tuzan ni caan ah chim ka duhmi si. Caan par ah kan um. Thlapa a sen cang. Thlapa a sen cang. Nika dawp nih a dolh cang. Hi zong in kan zumh lo a si ahcun Noah buanchukcho a tlunmi kan hmuh dih. Noah nih lawng a ser lio ah hin cun zumh awk a ṭha lo cu. Atu i thawngṭha kan i chimh hna lio in zumh awk a ṭha lo ee. Noah nih lawng a ser lio ah khan ahohmanh nih an zum lo mi cu. A tlung bal lai lo, tilian zong a tlung bal lai lo ti ko mi cu. Keimah pa te nih tuzan i ka chimmi hi a ra lio, a ra lio, caan donghnak nih a ra lio ka timi hi zumh a har tuk ee, zumh a har tuk. Sihmanhsehlaw kan chan ah maw, na fale chan ah maw a tling hrimhrim lai hi. A tling cuahmah hi te, a tlingmi dakaw nihin ah ka chim cu. Keimah nih ka tonmi ka chim hi. Ka testimony siseh, ka chimmi bia biafang vialte hna kei cu ka tonmi bak hi an si cu. Tuchun i cawnpiaknak ka chimmi zong si. Ka tonmi bak hi ka chim. Mi ta va kawpi va chim kha ka thiam lo. Keimah te ka feeling bak hi ka chim. Cucaah nangmah na feeling nih a si lo si ahcun a ruah ka thiam lo. Sihmanhsehlaw ka chimmi hi Bible ca he ai keih ve ko. Bible ca nih a kalpimi si ko ti na ruah si ahcun i lak ve ko. Kannih cu kan khong kan khong taktak khi si. Crusade hi atu ah hin kum 50 ka tling dengmang le ka kai tam chia hru ko nain an chimmi ai khat ko tiin a ruatmi pa ka rak si ve. Camping ka kai ramtang ah. Pastor retreat kan ti le ramtang ah. Pastor training kan ti le leadership voi tam tuk kan kai. Kan kai ko kan tuah tuah lomi hi kan nei hna lo e asinain thinphan thlaraunak caan pakhat hmanh kan thei lo. Pakhat hmanh kan thei lo. An kan chim an kan cawnpiakmi hi kan nih ca ca za ko he ti luk lak kan ngol le zeihmanh kha kan i nunpi lo. Cuticun kan kal caan a sau tuk. Kei zong ka rak kal caan a sau tuk. Nain ni tu zan caan ah hin a bik in ka dawtmi ka unau hna chim kan duh hna. Caan par ah dakaw kan um hi, caan kan nei ti lo hi dakaw. Kan min nih dakaw a hmuh hi, a hlan lio i video kan zohmi vialte kha atu ahcun a tak in dakaw kan hmuh cang hi. Video i kan rak hmuhmi kan khuaruahharmi vialte kha khuaruahhar ding a um lo, a tak in kan i hun cang hna hi te. Mah lio i kan thinlung kan chumh lo i kan thinlung tlang a san ko rih ahhin cun cawnpiaknak nih a kan zo ti lai lo. Cawnpiaknak nih a kan zo ti lai lo. Cucaah tuzaan caan ah ka dawtmi ka u le ka nau hna, Bawipa ni a tlun hlan, thlapa a muih thai taktak hlan ah hin le nika dawp nih a dawih thai taktak a muih peng hlan taktak ah hin kan zumhnak hi fek tein chia hna usih law Bawipa sunparnak ca hmang hna kan caan hi hmang hna usih law khoika dah Pathian bia an chim khoika dah pumhnak a si pumhnak hmun ah kal in Pathian bia ngai ko hna usih caan par ah kan um Bawipa Jesuh Khrih a ra dengmang cang a ra cuahmah lio a biakam hi an tling cuahmah lio timi hi tuzaan ah chim ka duhmi si kan dihlak te ca Bawipa Jesuh nih thluachuah kan pek piak usih. Amen.